Ti Masakbayan. Mateo, jak amo na husto matlang daytoy a desisyon ko. Amo ka narigat dahi ti para kadata. Ngam kasapulan para iti masakbayan dagiti anak ta. Amumot no kasano ka importante ti panagadal kadaros kan ki kung anak ta. Wen, amok dayta. Ngam kasano no jak kabaulan ti panakayadayo kada kayo. Kasano no jak tumaragpat ti arapaap ko para kadakwada. Saan ka ngagmaymay sa Elena? Adda kami a pamilyam. Kadwa na kami amang tunoy iti arapaap mo. Agtalag ka iti Diyos. Ken iti panagayat da iti tunggal maysa. Kabaulan ta da ito'y takadwa ta ti pamilyata. Agyaman ak Mateo. Kasapulak at talaga itatikiran ti pakinakam. Agkakadwa tayo nga ora adayaw ka. Panubok lang da ito'y. Katamok amabailan tayo. Masapul lang agbalin tayo natibkar. Agyaman ak. Ikarik nga aramidag ti amin para iti pamilya tayo. Talaga nga minakayat ka matulungan iti panangisagana ta iti masakbayan dagiti anak ta. Agyaman ak bakit? Wen, agtinulong ta. Katagbalin ta natibtibkar ng mitaan yaman na panubok asumangbay ka data. Dimtengan ti aldaw nga ipapanaw ko. Sigurado akailiw kayon to a pamilyak. Kasta kami mo't Elena. Ngam amumi aka sa pulan. Ken talaga aday ti arapap mong aramidan. Nanang, sigurado nga agsubli ka ha? Wen anak, katlaglagi pam, apara kada kayo dayo ting aramidak. Mailiwak to kada kayo unay. Amumi day tabakit. Kat amumi mat nga aramidam da ito'y para iti masakbayan ti pamilyam. Agyaman na ka talaga kada kayo, kan iti namarswa, taimpaayan nak iti pamilya na dungo kan man nakaawat. Maawatan mi apara kada kami dayto nga aramidam nanang. Katagyaman kami matkan ka, tak sakripisyo ka nga agabrod, tapno maipaayan na kami laang iti nasaya at amasakbayan. Agyaman nak anak ko, tamaawatan nyo ti kayat ko nga aramidan. Nanang, aganad kayo jay Laglagi pa nyo nga awan kami ti dinayo no kas pangarigan na dadaka sa mapasamak. Wen anak, di ka agdanag, kabaila ka salwadan ti bagik. Siguradum lang bakit ha? Nga awan ti daka sa mapasamak yun ka. Kabayatan ti kaadam ijay. Wen lakay, di ka agdanag. Oh, aganad kayon to dito'y Kailiw kayon to unay anak ko. Mailiw kami tumot kan kananang. Di mo liplipatan ti pasarabo mi ha? Wen, jak tumalipatan dayta. Naskan ang mapanakon iti pagluganak ang mapaniji airport. Mapanakon. Agananag kayo dito Patpatgan kayo unay-unay. Adda akong dito'y sahot ti ridaw ti balay ti agbalin nga amok dito'y Abu Dhabi. Daytoyan ti agbalin a pagtaengak iti lasod ti mano atawan. Nasingpot ko mati agbalin nga amok. Saan ko maakas kadagiti dadduma na ringgor?
Oh, you're here already. You're the new maid, right? Yes, sir. Okay, come in. Go to your room and change, then get straight to cleaning. Okay, sir. Dahito gayam ti sila. Ay! Pingingad na marabutit ditoy. Hey, why are you shouting? There's a rat, sir. I'm sorry. Fix your things, then go straight cleaning. Yes, sir. Hello, Lakay. Hello, Elena. Kumusta ka ditan? Nakasangpot ka kadimot lang nga si kakaradkad? Uwan, Lakay. Kumusta mo tagiti ubing? Okay damot bakit? Saan nagsarsar dun nga aglid di day ni Rose tunggal malagip na ka? Ngamit medyo okay mo din. Talaga nga ipatpatag naklaunay ni Rose nga anak ta. Wan nga rod. Kasta unay aliday na, manipot bimanaw ka. Mapalinda ka kumamot nga video call ngam. Una yan, na perdi mo ti camera ti cellphone ko. Sana bale, inton makaurnungak, pauitan kanto iti gatang mo iti baro a cellphone mo. Sige nga rod Masapul arugya kon dagiti trabahok ditoy. Ang mga no sumangpeten di amok, anapan ng sukon iti apo ko na iti pagadalan. Aganad kayo dita ha. Bye! Nagrugit mo't dahito ako sinan. Masapol ang madalusak. Sakbay asumangpot da nga agap iti pagadalan. Tap na makapangandamot anasaya at inton sumangpot da. Granddaughter, say hi to your nanny. You're here already, sir? Yes, and she is excited to meet you. Rose, meet your new nanny. Rose? Hi! Are you going to be my new nanny? Yes. I'll be taking care of you while your grandfather is busy. We're going to have a lot of fun together. Really? Yes, and I prepared food for you because you must be tired and hungry from school. Yes, I'm gonna eat now. Okay, Rose. I hope you like the food I prepared for you. It's the food I also prepare for my children in the Philippines when they get home. Gapoy titulong tinamarswa, nakasangpetak ang nakaradkad ay di Abu Dhabi manang Emmy. Nalaos tiragsak ko, tanatungpal day di nga arapaap ko. Uray pa'y narigat manang, nagbalinak anatibker, tapno maipaayak itinasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Kayat ko anasimbang ti panunot da. Akampanteda nga adda kanon da iti inaldaw iti rabaw ti lamisaan, ken adda pagtaengan a pagawidan da. Dayta ti kanayon ko a panunuten tunggal marigrigatanak,
Kan mailiwak kadakwada. Nang runa, idi kasangsangpet ko pa'y laeng ijay manang. Kat nadagdagan pa'y ti iliw ko kadakwada, idi naamwak aka nagnagan gayam ti anak ko ani Rose, ti apo ko ti amok. Iso anakarkaron akanayon ko amalagip ti anak ko. Kat nakarkaromat anaya si dagtiriknak iti apo ti amok. Dagita ti rason, no apay anakarkaro ang nagsakripisyo ak ijay abroad, manang. Rose, Kiko, agring kayo anak ko. Nakasaganan ti armusaryo, tapno da pamigsayo asumro kiti pagadalan. Uwan tatang. Uwan tatang. Ay, hun gayam anak ko. Inton makaawid kayo ng madamdama, adan to sorpresak kada kayo. Ha? Anya dito tatang? Secret, anak ko. Saan na secret? Ano ibagak kada kayo? Ha? Alakit din. Ibagamon tatang. Saan pa ingarod ang mabalin anak ko? Sana bale, makita yung matladagos, apaman na sumangpot kayo inton malam, ha? Ni tatang nga talaga. Nasa miti secret. O sige manlangan. Into nagawit kami langan numalam. Ala, mangan kayon anak ko. E di kasta, saan kayo amala daw iti pagadalan? Manong, anya nga ta surpresa ti bagpagan ni tatang. Excited ako na makaamo. Diyak amo ading. Kunamat ni tatang nga secret. Di maamuan tanto inton makawit ta inton malam. Kaya't ko ngamin ama-amuan na anya dayjay manong. Excited ako nga gawid. Manong, mamimiss mo ka din ni nanang? Siyempre mata ading. Nasakit nga rin tinakam ko di nagabrod ni nanang. Ngam ko na namot ngamin, para iti masakbayan ta, iso kasi tinaramid na. Amok mo tayo jay manong. Kanayo na kami na mailiw ka ni nanang. Nagrigat no saan tayo akadwa nga inaldaw ni nanang. Talaga na rin katadin ko. Ngam masapul nga anusan tayo. Sana bali, tadamat ni tatang akad kadwata. At dapat lola kan lolo. Basta ti panunutom laangan. Inton agawid ni nanang, adon to tiyawid na ngay ayam ta. Wan manong! Kumustamat ngay ni Elena ija abroad, anak ko. Kasi ti Diyos, nasayat mo't nanang. Nasingpot ka nung matiamo na. Ay, nasaya at garudno kasta, anak ko. Amo ka narigat itibiyang mo tiya dayo ti asawam. Kas na kunanan, kaya't nakatulungan, tapno mapadurasyo ti panagbiagyo. Day tangarot ti pagbain na kita sawak nanang. Diyak kabailan nga ipay ti amin nakasapulan da. Nang runak at dumakdakil na gito ubing. Iso ang nagpursige ang nag-abroad ni Elena. Ay, san abali anak ko, tagkin kinaawatan kayo matadwa. Kan nasayaat mo ti panang taripatom kadagiti anak yo. Day talaeng kat umanayon apakabang aran ti asawam anak ko. Pudno day tananang. Kat ikagumak nga aramidan ti amin nakabailak, tapno awan ti rason agumura kanyak ta asawak. Nuwun, anak ko. Nasaya at dayta akapanunutam.
Adda kamin. Nasayat mo't anak ko. Ala, agpulis kayo pa itan eh. Agat lingot kayo. Anya nga di sorpresa nga ibagbagam kada kami, tatang. Una yun, talagang excited kayo na makaamu ah. Makita yun dito eh. Wow, baro ti cellphone niyo, tatang. Ken touchscreen pa eh. Wan anak ko. Kaya tyo kada makita. No asino tada iti bangir alin niya. Sino, tatang? Dito yun eh. Hello, anak ko. Ha? Nanang? Nanang! Mailiw akon kan ka! Uray, syakmat. Kailiw kayon kan ni manong mo. Sana bale, adan baro a cellphone ni tatang yo. Mabalin kayon nga i-video call akanayon, anak ko. Wan nga rod anak ko. Mabalin tayo na kanayon ang makita kan makasarita ni nanang yo. Wan gayam, Rose. Dandanin ti kasangay mo. Wan, nanang! Anya nga iti regalong kanyak. Siyempre, secret. Ngam amok ang magustom to ti regalo kan ka. Da kayo talaga? Naisim kayo kun ni tatang iti secret. Sige, nanang. Urayot ti regalong kanyak, Wan, anak. Sigurado ang magustom dayjay. Ala anak ko, agpakada kayon kan ni nanang yo tani, nataktak ko na yan. Ang mga numasangputan ti amo na makisarsarita kada tayo. Sige nga rod, nanang. Bye-bye! Bye-bye, nanang! Happy birthday anak. Umay ka agar mo sa rin. Nagluto ako iti paboritong nga mo sa rin. Agyaman tatang. Apay analiday ka anak ko. Dayto nga minti umuna a birthday nga awan ni nanang, tatang. Di ka madanagan anak ko. Agsubling tumot lang ni nanang yo. Kaya't makadwa tayon ton, iti sumaro na pa nagkasangay mo. Ala, umay ka, taday pakitakyon ka. Anya dayta, tatang? Dayto yo. Regalo kon ka ni nanang mo. Wow! Adan di ay ayam ko? Amo mi akayat mo launay day tangay ayam. Iso akas sa timpatulod ni nanang mo. Agyaman tatang. Agyaman kan tumot kin ni nanang mo, ito nawagan na tayo ng madamdama ha. Iso tagregregat iti abroad, tapno maigatangan na kay tikas tangay ayam. Uwan, tatang. Awagan tayon tong arod ni nanang inton madamdama. Mano atawan mat ti kaaddak iti abroad manang Emmy. Kat nalaos ti panagyaman ko iti baro at teknolohiya. Tauray kaskasano, makitkitak ti pamilyak, babaan iti video call. Ngam siyempre, sabali latamet no talaga nga agdadan na kami. Iso nga'y naramid ko idi ti amin tapno makaano sakmanang. Imulak iti isip ko ano makaawid akon iti pagilyan tayo, kat ag for good akon. Apaman ang nakaurnungak manang, pinanggap mi ti ag negosyo kanilakay ko, apaman ang makaawidak. Ngam kabayatan ti kaaddak paylaang ijay, intultuloy ko lata ti agan-anos kan agsakripisyo para iti ipatpatag ko a pamilyak.
Anyat orasan. Dandanin sumangpot ni Rose manipod iti pagadalan. Diyak pala nakaaramid iti meriendana. Darasat nga idalimanat dagtoy. Tapno makaluto akon. Nanny, I'm home! You're here, Rose. I haven't cooked your food. It's okay, Nanny. Can I help you cook in the kitchen? What? You want to help me cook? Yes! I want to learn how to cook turon, Nanny. Okay, I will teach you. Let's go to the kitchen. Lakay, apaman amalpas ti kontratak, agawid akditan. Adamot kan na urnong ko apang rugyan tang agnegosyo. Ha? Talaga, Elena? Uwan lakay. Agyaman na kiti Diyos. Makadennada ka manen ka na kita ubing. Kanain dang rod adamagan no kaano ka no di panagawid mo. Kunak mo umadanin. Mailiwak nga runa yan kadakwada. Excited ako nga agawid. Nga mapampanunot ko matoy aputi amok ang mapanawak. Bakit? Napatagmat kanya ko ni Rose. Nang runak at kanagnagan unay ti anak ta. Iso akasla na iliw-liwag ko ti iliw ko iti anak ta gapukan kwa na. Sigurado ang maikawan to na awan kan bakit? Papanan na ngay, no di mairwam tumudlaan. Sana bale, taikarikto kan kwa na akanayon ko nga i-video call. Tapno kasla at daak laang iti asidag na. Di mo ibagbaga kadag iti ubing nga agawid akon, ha? Bayam amakita daktulatan inton adda akon dita. Wan bakit? Kasta talaga taramidek. Tano ibagak nga agawid kan. Rangarangan daktumanan nga inaldaw. No apay nga awan kapaylaan. O sige nga Rod, umawag kak tumanan. Ibagam to kadag iti ubing. Bye! Nanny, are you going away now? Yes, Rose. I will go home to my family in the Philippines. It's time for me to go back and stay with them. I will miss you, Nanny. I will miss you too. Do you know that you have the same name with my daughter? And that made me always remember her. Really, Nanny? Yes. And when I get home, I will always remember you too. Thank you for everything, Rose. Thank you also, Nanny. I hope to see you again in the future. Don't worry. I believe our path will cross again. And I will always call you. Goodbye, Nanny. I love you. Goodbye, Rose. Take care always, okay? I love you. Anak ko, adda akon. Ha? Nanang, addakan! Saor at talaga ni Tatang. Di na imbaga sumangpot kagaya man, Nanang. Wan nga rod. Imbagak ngamin asaan na nga ibagbaga kada kayo, anak ko. Kasano? Di daktuman sardengan aririyanan. Pasensya kayon, anak ko, ha?
Medyo nabayagan basit sa akto na kaawid. Okay lang, nanang. Maawatan mimot no pa nag-abroad ka. Wan nanang, amo mimot apara kada kami tinaramid mo. Wan nga rod. Agyaman anak ko. Ay na, mailiwak at talagan kada kayo. Nakarkaro ti iliw mikan ka bakit? Nang runa dagiti ubing. Amok dayta. Iso nga adda pasarabok kada kayo. Ha? Kita agman nanang. Oray siyak, nanang. Kaya't kumata makita. Kuma, adamot pa sa rabok. Mabalin ayamat nga awan ti pasarabo ti ay ayatak unay nga asawak. Wow! Nag-sweet da! Agpay sugayam man ang Emmy, ngano para iti pamilya, aramiden tayo ti amin. Sabali ti kinaragsak anariknak, idi makita ken maarakop kumanan ti pamilyak. May sadaytuyan akararagsakan anariknak, iti unos ti panagbiag ko. Kat awanen ti makaartapay iti daytoy. Kuma agbalin apalagip to'y padas ko, tapno agtrabaho tayo anasayaat, tapno maitad tayo ti kalkalikaguman tayo abiyag para iti ipatpatag tayo a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Elena. Elena, pagayam ko, agpayso dayta nga imbagam. Ano para iti pamilya tayo, masapol nga aramidan tayo ti amin, tapno magunod tayo ti arapaap tayo para kadakwada, uray katukad daytoy ti panagsakripisyo tayo. Kanayon tayo a panunutan at ti pamilya kat adda a kanayon iti sibay tayo, iti rigat man wenno ginawa. Dayawan ka iti kirad ti pakinakam mo, kan ti panagsakripisyom agraman ti asawam, tapno maipaayulaang ti kalkalikaguman nyo abiyag para kadagiti anak yo. Sapay kuma takanayon anaragsak ti pamilyayo, nang runa itan, taagdadan na kayo manan. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Ti masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito, yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Bakit? Isaga naman tay pantalon ko, tamapanak ije barangay hall. Anyat mapan mo koon ijay. Di ka pa'y lagtali na dito'y balay. Nakapudpudot ti panawan. Amang ano anya ti mapasabakan ka. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti mapasamak kanyak. Inakla tumulong mo tano anya ti maitulong ko ijay. Sana jelag tugtugaw di ti balay tararmidag. Nakarkaro ako mapsutak ano kasta. Ay, nagadulakat ti sinaumon ay alaklakayan. Si kalaang mo ti pampanunutek. Kastamot lagayam apagayat mo ti mapmapandita barangay hall. Di ka pa'y lakat tumaray a kapitan, tapno adagunggunam. Apay ayaan nalalaing kang umetisyak. Diyak nga rod kaya taagbalin nga opisyal ti barangay. May mayat la ti kastuyan. Saan ka makapudpud no kadagiti daduma at tao no adda ka iti takam? Pagkunaamat. Na, di ka aya makita nga ure agaramid ka iti nasaya at adalat ta makunadakal ka. Adalat ta masauda. Ay jak lakit di kayat ti kasta.
Iso anasay saya atayin di awan ka iti takaw. No iso ti kunam kat anyang arod nga iti maaramidak. Ang amdi ka uni agbambanog, ang mga no makapadakas ken ka. Uwan ka de. Mala, yung kaisaganan di usarag, tarumwara. Daak nanang, umay ko ito to'y prutas para kada kayo kan ni tatang. Ginatang itay ni bakit ko ititsendaan. Naagyaman na anak ko. Awan samot ni tatang. Jakmat nakita dita parangan. Awan manan napan man iti barangay hulan. Anyat inaramid na nga ijay. Napan man nakimitiran kasla di mo amamo ni tatang mau. Di pa ilakit ko mga rod tumaray yung opisyal ti barangay no pag-ayat na matlagayam ti mapan makimit-meter iti barangay hall. Isumot ti kunak. Ngam di na kano kayat, tadi na kayat ti makangag iti pamabalaw dagiti tattao no adda saan da magustuhan maaramid na. Di isumot lang nga isaw. Adda iti atumultulong. Inton kwan, adan tumot lang ako na dagiti makakitkita Nakuna mo na anak ko. Ngam natangken mo ti ulo na. Agsakit ka daw no adalaang dito'y balay kunana. Ay, anyalagat ni tatangan aya. Alang arod, inakot nanang. Pakibagayon to lang nga imayak. Tadi nakat ko na nakalipat akmanay. Dagdang ganyan tumot ngamin ti bagbaga jay amayaw. Mangrugi mo tan ang agkabaw iso akas jay. Sige nga nanang, inak nga rodan. Ala anak ko, kubustan tula nga dagiti apo kanimila nga asawam. Ibagam taagyaman nakiti prutas nga inted na kada kamay. Nay, maluman. Apa nga itakala ang asumangput alaklakayan. Ay, nabanugak. Sapay sobra ti bara ti panawad. Apay, anyat kinwayo ayay di barangay hall, ta itakala ang asumangpat. Ay si Mortak man kada kagawad goryo anapan nagsurbi kadagita adda dito lugar tayaw. Ano nga minan ka ti makit-kita mi abaro-aro pa? Iso, anapan kami nagsensaus. Ay kat kay kayat da ka manan taadda ka atimulong kadakwada. Awon bakit? Kakayatan dalaw na Kanamumot agagayim ko amin nga opisyalis dito barangay tayaw. Nala, ingkarod agdigusan tap na mapriskuan ka. Nakaluto akon. Madamdamalaang mangantayon taon. Huston taon no sumangput ni Rina nga anak ta. Apay, awan pa'y aya. Awan pa'y nga rod. Ang mga noadan iti asideg. Awan mo ti kunana nga aguber time ita. At ako mga rod isang put na alyempaw. Amo nakit apapaborito ti liyempaw. Si kamot. Adamot na luto amakan, agbirok ka pala ang iti sa balay. Ay naikan na alaklakayan. Sa anak mo't nagbirbiraok. Ngam nasaysayaat mo't laeng kumano at da isang put na Di mo namnamaan, tapno saan ka mapaay. Alaki din, ingkag di gusaw. Nay, adda ni Rina, lakay. Nasaya at matapno makapangantayaw na. Ada ko nanang, tatang. Ay, ada ka din sangput mo amasida, anak ka. Di mo't imbagakan ka nga adda mo't linuto kasi daan tayaw. Ada tatang,
Mabalin aya, jak gatangan tay paborito maasidaan. Nang runa no pa nagsusweldo. Oh, anya ngay, makitam kandra. Kung naktumot namin kan ka, labnak ti anak ta. Si Kama, Trina. Ruamamot day ta amam. Intun kwan na high blood daytan. Adula amin mat nga ibagbagam kandra. Alaki din, yung kaagidasaran tamangan tayahon. Naitakat tinagdumaan ni Rina kadagiti kakabsat na. Tama nagparabor launay. Ay nalakay, managparabor damot amin nga agkakabsat. Na, Wunmat nga agpaiso tatang. Kanayon tupay nga umay na kayo ituludan ti prutas dito'y ni Manong. sa bali lang mo't kaskan ka nga da dito'y poder mea. Nagsapad ang tumot nga binanak pamilya. Oray ni Manang mo. Nagadayo ti lugar ti asawa na. Iso asaan pa yun ang makapaspasyar dito. Iso asi Karina. Agtalinaad ka dito'y poder me. Oray makiasawa kan taon. Nawatam! Kasta ti ugali ti asawak Manang Emmy. Nasingpet, managtulong, ngam adala ang babalawak ken kuana no dadduma. Kasla adda idaddaduma na kadagiti anak na. Nasayaat mo't amin nga anak mi, ngam no apay anay pamaysana ti atensyon na iti buridek nga anak mi. Irikrik na akpay ket din dagiti dua nga anak mi iti kasjay nga aramid ti asawak. Maawatan damot ket din itatangda. Siguro gaputa adda-andan iti bukod a pamilya. Ket nilaengen rin na aburidek ti adda iti poder mi. Gaputa isulaengen ti awan asawa na. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a kababalin ti asawak Manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Apay Rina, saan ka kadi asumrek iti trabahom ita? Nanang. Apay anak ko. Adda ka di sa gubanit mo. Ay, masapul nga agtumar ka iti agas no adda rikrik naam. Awan rikrik naag nanang. Adala ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Ha, nay, anya ka di dayta anak ko. Nanang, nakalibak iti trabaho. Tarugyakon nga ipagnati papeles ko amapan iti balasiw taaw. Ha, agabrod ka kunam, anak ko. Wan nanang, tulungan naktigayam ko nga adda ijay Macau. Adda imatmatunan na restaurant ijay, ako kwa ti kabsat na. Ket agkasapulan da iti kanayunan a tao. Iso na panunot na asyak kumatimay sa nga alaen na. Ay ket nasaya at ano kasta anak ko. May saan na pintas nga oportunidad dayta para ken ka. No kasta, umanugot kayo, nanang? Apay ket din asaan ngay anak ko. Para iti basakbayam da ita. Iso asige, no kayat mo, mapan ka, anak ko. Pampanunutak ni tatang nanang. Sigurado asaan nga umanugot day jay. Tandinak kayat amayadayo kada kayo. Anak ko, nahustuan kan iti edad. Panawon beten tapno panunutom ti para iti masakbayam. Saan nga agnanayon nga daka iti poder mi iti amam? Nanang, di kagdanag anak ko. Siyak ti makaam mo amang ibagakan ni tatang mo.
Amok ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Apay ay akas na saan ka ang makaanak apu sa dita, Kandra. Kan hapay nga awan pa lang di anak mo, kunay. Sumipngutan. Day tangarod ti kayat ko nga ibagakan ka, lakay. Di anya. Nagpakada kanyak itay bigat ni Rina. Nagluwas na iji Manila, kadwa na ti gayem na naggapo iji Macau. Anya? Apay saan ang nagpakada kanyak? Kananya kumati aramidan da iji Manila. Lakay, kaya't nga isurot niya gayem na ni Rina iji Macau. Tapno ijayan nga agtrabaho. Kat imanugot mo't. Iso asimurot iji Manila. Tapno ipagnadan dagiti kasapulan a papeles. Tapno makapan ni Rina iji Macau. Anya? Ay saan ang mabalin? Ang mga noon na ti mapasamak kan kuha na iji abroad. Lakay, nahustuanan iti edad ti anak ta. Baiam ka day, apanunutan na motan ti masakbayan na. Saan ang mabalin nga agnanayon nga ipagud mo ti anak ta iti puderta? Ay, unay motan. Awan lang arudan di tao'y dagitid mga anak ta. Pumanaw manan ti buridak. Talaga akas talakay. Iso arwa mo munti bagem at talaga adwa talatan. Siyempre, adanton kanya-kanya abiyag dagiti anak ta. Ay, unay motan ti kastoy. Nagkas ang motan, Kandra. Tatang, ag-flight ako ninton sumaro no alawas. Anya nga rod ngay, no isumot ti kayat mo anak ko. Di kay ang danag tatang. Kanayo naktong ag-video call, tapno kasla daak mo't lang iti asideg. Kayat kayo ngamin nga ipaayan ti mas nasalsaliwanwan apa nagbiag. Iso apalupusan dak kuma. Saan ko mga agsaksakit tinakam yu kanyak? Anak ko, maikawak tulakit iti kawan mo. At damot ni Manong iti asideg, tatang. Nilaang mo't manang ti adda iti adayo. Ngam ka na yun mo't nga umawag. Sa dala umawag ano makalagip da. Saan ada kami ti priority dataadan pamilyada? Saan akas kan kaakanayon nga adda ka diti balay? Sana bali, tatang. No makaurnungak ton, agawid ak tumatlaang. Taag negosyo tayon tulaangan dito'y lugar tayo. Nanang, apay, awan man ni tatangin? Ay naanak ko, manipod na gabrudya adem, saanan ang matatao dito'y balay ti amayo. Kurang la maturugan di ta barangay hall. Surot-surot, uray sa dino ti papanan dagiti gagayem na nga opisyales. Ay, unay lakit ni tatangin aya.
Sapay nakapudpudot. Amangan na niya ti mapasamakan ko ana. Day tangaro, ti pagdandanagak anak ko. Sapay pag-aayat na no mapandagdaldalos dito'y barangay tayaw. Mawatwat ka no, kunana. Sapay oray bagaan tayo. Natanggan ti ulo ni tatang. Ti kunana nga taakit ka na yun anapigsa ti bagina. Sipod pa'y, kastan ti amayaw. Ngam nakarkarom an itan ta nagabruden tay kabsatyaw. Kanayon nga ron abagbagaan tay adiyaw no kasdeng ag-video call. Ngam awan latta. Sapay nakasapsapa pumampanaw. Bayan niya takasaritak to inton maranaak, nanang. Manipod na gabrod ti buridak nga anak mi. Saanan ang matatao iji balay ti asawak, manang Emmy. Nakarkaron nga impamaysa na dagiti aktibidad na itirwar ti pagtaangan mi. Nang runa unay iji barangay hall. Banag apakaragsakan mo't dagiti kalugaran mi. Kastamot ang kanyak, gaputaamok nga uray saan nga opisyal iti barangay ti asawak, ado ti maitultulong na. Nasaya at met ti kasasaad ni Rina iti pagilyan anapanan na. Kasla damat laeng iti podermi, gaputa kanayon ti panag-video call dak iti amana. Nakitak met a medyo na iliwliwag metten ti asawak ti kaawan ni Rina diti Pilipinas. Kastamet akanayon ti komunikasyon da kadagiti duapay nga anak mi. Agingga nga adda na pasamak, asaan mi aninamnama, manang Emmy. Nay, itaman pa'y anasapa ka nagawid, lakay. Ay, nagawid akon ata kasla agkakapsuta ka jak amaw. Amangan no saan ka matanangan? Anya kita saanan. Nagadunto pa'y tikinan ko dyan nakipaskanan may. Nagadoalimpo ko naman. Ay, amangan no nasobra ang matan. Imbagak lang arudan, adi mo subsobraan ti agsida iti karney. Madula amay apay ngay kaslag tayo matan ti lubong ko. Ay sos, amakan no anyamot na itanlakay. Maulaw. Ay Diyos ko, natali mo daw ti asawak. Ay, tulungan da kami! Tulong! Nasaya at nakapuot ka, lakay. Ay, sa din, no te, ayan ko, anay ko, anya nga dahito'y nakatudok kanyak ngagbit-bitin. Dextrose da ita. Naawanan ka ngamin itipuot itay. Imbaglaangan at adakan iti balay. Ngimato ka no ti presyon mo. Anya, kat numayat mo tirik na akaw na. Intakit din, agawid tan. Ay, saan man anatangkan day taulom alaklakayan. Nasaysaya at matlaang no maobserbaran da ka diti ospital. Agyan ka kanupay laang dito, kuna ti doktor. Anya ngay ta aramidak ditoy. Agid ida, nakarkaron ako mapsutak no kasta.
Saan ka din anatang taulom? Agin na nakakit day, tapno daras ka nga umimbag. Lakay, ni Divina, ada iti bangir alin niya, kaya't nakakano ang makasarita. Hello. Hello, Tatang. Kumusta kan? Agpaimbag ka, Saan ka nga agsubsubag? Noon niya ti imbaga ti doktor, iso ti surudam. Makauma mo tagid idang agmalmalam. Ano sa niyo, Tatang? Tapno umimbag kayo. Pasensya kayon, ta saan na ka makapandita? Awan mo't ngamin agawir ka dagiti apoyo. Wain, maawatak. Haan abale, tamapan ka no dito ni Manong inton madamdama. Ibagaman ta mga wit iti masida. Anyamot ti makmakan dito yan. Awan pa'y ramraman na. Nakarkaro ak ngagsakit no kastoy. Kayat kun ti agawid, jakon kayat dito ospital. Saan pa'y Tatang? May mayat matlaang numaagasan kayo dito ospital. Sige nga rodon, Tatang. Umawag tumanan. Sige. Bay nga rudan. Imawag itay ni Dan. Damdamagan na no anya kano ti kayat mo asidaan. Mamalon ka no inton madamdama. Ay, katanya pa'y ngay. Liempo tayo sumot ti paborito. Ay nalakay. Pangaasim, taidyam pa'y laang ti karkarne. Iso ang imato ti presyon mo, gapo iti kakakaan mo, iti karne. Ay, alang araw, natanglangan. Makauma ti makmakan dito ospital. Awan ramraman na. Awanan. Nalipatan datan dagit anak ta. Awan damot dan. Ay, anya kalakit din aya. Katno ka umay ni Dan idikalman anamalon. Nimot Divina, kanayon nga umawag. Kastamot ni Rina. Anya nalipatan datan asasawumbot. Ay, agawid ta kuman. Ha? Hi, Tata. Alaan da kayo ti Dara, Anya, Dara manan. May busan ti Dara kiti kakaalayaw. Anya, matan. Atal na ka man lakay. Masapol nga alaan da ka. Tapno makita na dagiti rumbang akitaan da. Itudok kong tatawan. Anay ka, nagsakit matan. Anya kayo matan. Kaslasaan at tao ti tudtudukan niyaw. Kaslawan riknak mo't at tudtudukan niyaw. Saan mon samot nga maw? Ay, atal na ka kunak. Kaya po, anya lakat ti ugali to impadawat mo na ang asawak. Ay. Aday ta, nalpasan Tata. Ala, pumanaw kan. Ay. Nagsakit. Kaslamat awan riknak at tudtudukan dan. Ibagam ka ni Dr. Tagawid tan. Diyak kayatan ni tao. Hello, Rina, anak. Naimbag man tay mawag ka. Kumusta kan, Tatang? Naimbagan kan? Anak ko. Naimbaga kaun. Kaya't kung tagawid, tudok damat at tudok kanyak dito ospital.
Ta talaga, tatang. Naimbaglaangan tasan nakaro tinapasama kada kayo. Ay, wan gayam. Agpawitak ti usaran nyo akwarta Kat katangan nyo ti kayat yo, tatang. Wan anak, agyaman akmanan. Naimbaglaangan tanda ka akanayin ang mga asikaso kada kami kaninanang mau. Tatang, saan laang asyak? Uray matdamanong kan manang. As-asikaswanda kayo matlaang. Nang runa ni nanang, taisuti kaasi amang bambantay kada kayo. Oh, saan mo't akaskun ka dagiti kakabsat mo? Ay na, agkabaw kayon san tatang. Nasingpet dagiti kakabsat ko. Ala sige nga rod umawag ak tumanan. Agpaimbag kayo. No anya ti ko na ti doktor, iso ti surutin nyo. Wan, anak ko. Ay, agyaman mabalinta ka nun ti agawid ko na ni doktor. Naimbaglaangan ta pinalubusan na tan. Ay. Kunana ano mabalain, agtalinaad ta ko makanupay dito, iti talong aldaw. Kunak mo ta kayat mun ti agawid. Naimbag man ta impalubos na kandara. Nakaturog ak ngamin itay imay. Kasanukat makapuyat mo dagita umay tudok at tudok. Naibusamot ti dara ko ni ti kaaalad Ti damot lakat malmalpasan. Masuro na katalagan. Order ka no ni Dr. Dayjay tapno mamonitor da ka. Makitam kat mayat ti resulta na. Iso nga pinalubusan na taba kaawid. Ang ma-x-ray ka kanupay sakbay arumwarta. Manan, saan nga ta makapadakas da ita? Lepas ko nagpa-x-ray December ta dito ospital. Ita, x-ray manan. Ay, si Kamot. Apay, ipaaramin nga ron ni doktor no makapadakas iti pasyente na. Saan ka ka di nga agpilpiluso pula kay? Taparamot lakan ka da ito'y. Ay, bala, wunan. Kat ayan nga rodan dagiti anak tangay. Rumwartan ton dito ospital, awan pa'y latimay. Unay kamutan, imay ni Dan idikalman. Ita ay bagam ngawan tim imay. Ay, napalalo ka mo talaklakayan. Nagrigat mo tandi kastoy. Dudwata mutlat ta nakanayaw. Apay aya, naumakan amang mat-mat-mat iti panagrup-rupak. Ay kataganos ka. Nang rugita adudwata, aglepas ta adudwata mutlaang. Nalakit ay, aginanaka. Tainton madamdama, umay dagitay mga x-ray kan ka. No ma-discharge tan, inakto mo't bayadan ng tay bilta, tapno makaawid tamutan. Inawag ako ni kasinsinteryaw, tajay lugan nan ti usaron tayo nga agawid. Sa tirik na Nardo. Naimbaga kaon. Nakarkaro pa apimbig sa itay malam. Kabayatan ti kaadda dito'y dadaan kan Marina. Akagiddan mo di pa nag-video call ni Rina nga anak ta. Kasla kompleto tayo itay dito'y. Nang runa kat adda pa'y dagiti apo ko ta. Huwag nga rod kandara bakit. Kat nakaragrag sakak. Kasta akmot Nardo, napalalo tiragsak ko. Kaya't ko maulit pa iti maminado ti kasya apagtang kandara. Daytay agdadan na tayo. Daytay saan laangan nga iti video call makadwa tayo ni Rina. Ti kayat ko, daytay adda tayo amin dito'y balay, kastamot tandang iti apo ko ta.
Mapasamak day tanardo. Basta nadam kumamot ti salunat mo Di mo ar-aramidon dagiti banag a maiparit ken ka. Ikarik kandara, manipod ita. Agbali na kun amasilan. Annadakon ti salunat kao. Ay rumbeng laeng, tapno mabayag pa'y amakaden nata dagiti anak ken dagiti apo ko ta. Ken agyaman akmet tanaamiris mo, as laang aniri na aburidek ta ti rumbeng nga ipayam iti atensyon. Kandra. Rumbeng apada-pada ti tratom kadagiti anak ta. Gamen, agpapada damet amang ipatpatag kadata. Wen, Kandra, bakit? Laglagi pagkakanayon na ita. Kat di ka agdanag. Ta saan na maulit ti pagtang at ilang buridak ta ti ipapaayak iti atensyon. Saanan apulaos. Napalalo ti ragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Nakitak ngamin anak